Is it? A video, no? I'm recording. Oh, can you take a mint? Yeah, I'll take a mint. A video. Come tonight. They can take a mint. Take it. Can you take a mint? Mint. Oh, yeah. Okay. Það var fínt fyrir kvöldi. Flott. Það er ekki glæsilegt. Já. Hvað ertu að gera? Ég að taka mynd af vídeo. Með matakliksu. Sem að dóttirinn getur skoðið til 40 ár. Og hugsa, nei, hvað mamma var nú ung og fögur þá var 50. Það ekki? Þetta svona 10-15 sekundur á alla. Takk að þér fyrir ásinn. Þú ert rúlegu með vélina. Takk að þér fyrir ásinn þú lítur mjög. Hæ, ég heiti Sindri og ég er Dýrason, 12 ára. Hvað ertu? Ég er á Laugum. Já, hvað árið? 2010. Ok. Já. Hvað heiti bekkurinn? Sjöndi ég. Ég heiti Adam og ég er fárænlega awesome. Ég elska tónlist. Ég er sammálaðið. Já. Þú ert awesome. Akkurat. Það allir samanlegin. Þegar ég bara bestur. Þú ert on. Ég heiti Eva og sjáumst í framtíðinni. Svanur. Eva og allt. Komið sælblessu, ég heiti Steinunn og við erum á Laugum. Það geðvegt hérna. Maður kannski fyrst þegar maður gemur, fyrst maður vera ok, lame. En það gert og já. Hvað ertu að segja við framtíðina? Framtíðina. Vonandi bara eigi allir góða framtíð, já. Vund eftir mjólkinni, það bætir framtíðina. Ég heiti Emilía. Ok, hæ, Agnes. Ég heiti Guðrún. Og já, ég er bara varfið, ekki menga. Bergið trjónum. Mengum drefur. Ég lifði. Það er byrjað. Ég heiti Sóla hana og ég er á Laugum. Það er gekk á. Það er búið að óvíslega skellilegt hérna. Áfram bleiku kanínuna! Ég er byrjaður. Ég er Darri Bergmann og ég styð bleiku kanínuna! Góð daginn. Bleikar kanin rokka. Ég líka. Okay. Það gaman á Laugum. Akkurat. Og bleikar kaninir rokka feitt. Ég heiti Sólena og ég er 13 ára. Þegar ég er stór langar leikari og rithöfundur og lögfræðingur og miklu fleiri dansari og helling og fossiði. Og ég er svo. Byrja. Ég heiti Álfgrímur og það gaman á Laugum. Ég er byrjaður. Æ, ég heiti Þorvar og við erum á Laugum ágangurinn og það geðvegt á hann. Ok, ég heiti Kalli og við erum á Laugum núna og það er sjúklega gaman. Við erum einmitt á balli sem það er þess núna og já, það er bara gett gaman. Góð tónlist og allt. Já, við erum á Laugum og það er mjög gaman. Ég heiti Ívar og það er ball, hétt sérstök tónlist. En já, bara frábært. Jack Norris.
Það er bara líka okki. Satan er að fara að drypa minn. Bless. Ég heiti Jón og ég á laugum með fullt af krökkum. Það ofsa gaman. Það núna diskotek og ég að taka myndir af öllu krökkum í 20 sekundum. Nico, eftir Ég veit ekki hvort ég set sjálf með minn, en við sjáum til. Bye. Ok, það var fucking sweet, nei, effing sweet á ballina. Já, það var mjög gaman. Svo tónlist og dubstep og allt bara klappið. Já, það byrjaði rólega enda á næs. Ákvæðlega, aðeinslegt. Laugur upp besti. Halló, ég heiti Högna og við erum á laugum sem er gett gaman. Og já, áfram rönda. Hæ, Dvala, og við erum á laugum og það er mjög gaman og það er bara núna og það er gett tónlist og allt er gett. Ballett, bækur, dýr og brjónar eru litið. Ég var fyllt af þessu. Ok. Allt er dóið! Ég er ekki Æðislega. Þetta var flott. Hæ, ég heiti Kári, ég er 12 ára, ég er á laugum. Við erum á ásum og Guð er ekki til. Hæ, ég heiti Ígor, ég er 12 ára gamla. Og ég er á laugum og það er ós. Bæ. Hæ. Hæ, sé mamma mín. Hvað séð þú skal? Sé mamma mín og pabbi. Já, þú skal sé að þú elskir þau. Eða ef þú vilt. Ég elski mamma og pabbi. Hvar varstu? Ég var á laugum. Nú var það góð staður. Já, það var You're on. You are on camera. Húja. Hæ, ég heiti Kristín og laugum er of the best. Frá. Í öfuga á, bara segjum að Álfgrímur Jöfnhönd á 1 mínútu og 15 sekúndum og þið fara aðeins að hlæja, þá dreg ég af ykkur eina sekúndu. Hæ, ég heiti Rökkvi og við erum núna á laugum. Ég er 12 ára og þetta er árið 2010 og ég er ásum. Þú ert það. Halló, ég veit ekki hvað ég að segja, en ég veit ekki að segja neitt. Ná. Hæ, ég heiti Elín og ég á besta mönn og heimi sem ég þykir rosalega vært. Það er það sleipa mér. Ég kom við laugum og 12 ára og ég gerði gaman og ég mæli með þessu og geskjöldlega það er það trúið dag. Gerði. Já, hörðu. Já, núna. Gerðu eitthvað. Aftur. Þið misti það því. Hvað þið? Ég ætla að sé ekki mér. Hvað gerðum það? Póltaði því hann. Hoppiti, skoppiti. Skoppiti, skoppiti.
Börnin. Er gaman? Það er rosa gaman. Hvað þið gömul? Við erum ung. Við erum 24. Já, þetta ekki. Ég er ekki að tjöndinni yfir mig. Það er tjöndinni. Það er tjöndinni.
Gylfi, heim áskilin laugum. Ég eftir. Ég eftir. Það er líkja. Ok, hverju kjósa Björn? Nú gengur hér síðasti ruslapokinn, allt rusl, láta hann ganga aftur í og allt rusla og skila sér í hann og láta hann koma aftur tilbaka til mín. Takk.